Bueno, ladies and gentlemen. Ay nakitam ka diti si Mangpet akabagyan da isko. Unang kail, agasawa kan adadwa nga anak da. Kanya ti damag mo kadagijay. Sa nga ili dalaang uno agyan dan ditay. Kanakan kano nila kay isko dagidayang kail. Sa nga mina nakabailan ni tata iskaw ti agtalaon. Kahit mo asawan, umay da tulungan nga agtalo ni isko. Kurik ka dyan ang kail. Nakapsot nga mina ni tata iskaw. Sa bagay, nalawat ti talo ni kaiskaw. Adamat ije abroad ti kakaiso na nga anak da. Inayaban na siguro ida Tapno at nakadwana ije balay na. Nakitam ka din, ti pamilya nga day ti sidong ni kakaiskaw. Saan pa'y? Nadamag kong agtalon da kano ditoy. Katulungan ida ni kakaiskaw. Nakitak ida ngam saan ko ang magustuhan ti panagrupo-rupa da. Na, taapay, anya kumatisaan mo akayat. Di lalaki kit kasla grupo-rupa nga ex-convict. Adda ka din nakadamagam nga ex-convict. Awan mo't ki di ngam kasdi nga raw ti panagkita. Madiday ta. Di mo husgan ti tao gapoy tilangana. Saan ki din at ilang ti tao, ti mangibaga, no niya ti katatao na. Kamalay, idi nakitam alampong ni Bitoy. Ibagam nga agmamanaw. Ngam awan mo't tinakaw na manaw. Aglang lang nga ngamin atulisan kay. Ngam addamat saan alampong nga agtatakaw. Addamat lampong ngam nasingpal. Mabaling ka diti umutang iti asukar ken sabon kagawad. Pasensya kan. Nabiit ka pa'y laang dito. Di ka amamaw. Pasensya kan akagawad. Agbayad ako mainton addan kwartak. San pa'y ngamin amabalin dagiti imula mi iti bangkag ni ulitag ko. Umay kantula ang gumatang into na dakwartam. Sa anak pa'y ngamin nga agpautang ita. Pasensyan kagawad. Mapanak ngamin inton umay alawas ijay naggapon may. Addain nakila ko ijay. Addan to kwartak no agsubliak. Ison to ti igagatang mo. No adan to kwartam. Ay, sige nga rod akagawad. Pasensyan, iti pa nang disturbok kada kayaw. Nay, apay analiday ka, naggapo di tatersina ni Marijuana ang basang. Kuang amin nana, pinadas ko ti umutang ko makin ni kagawad. Ngam dinak mo't pinautangan. Anya ka di aya ti utangam, taapay adi na kainikan. Awan ngamin pagkapi ni Uncle Isko, nana. Kan sabon ko maapaglabak. No kayat mo lakit day, jay asukar ijay balay, ti ipautang ko ken ka. Agpaiso, nana. O sige, sukatakmat lang inton umay alawas. May sa akilo day jay, basang. Ala umon. Ay na, nagsayaat kamot gayam, nana. Bayam, tabayadak matlaang inton umay alawas. Mala, intangarod ijay balay. Talaam, di asukar. Apay ngayon inted mo ta sukar iti day di babae to yan. Masyanak ngamin iti-itsura na. Idi saan pinautangan ni Marijuanang. Di pa'y pinautangan yung nagado ti asukar na. Si kaki din na may sa lang a kilo ti asukar na. Inga ka impautangan. Saan kumot ngayon padawat? Inutang na bayadan ng tuwa. Amompay ngay, no kaano nan to abayadan. Inton umay ka no alawas. Wain ko na maano binayadan nan. Agam no saan pa'y ngay. Saan ka amang namnama? No saan nanto abayadan? Saan kun nga ulitan tiyag pautang kan ko na? Ngam no di nabayadan. Sayang yung may sa kilo nga asukar. Malabay amawn. Saan ta nga ipanglaw ti may sakilo laeng asukar? Nasingpit-mit ni nana tuyang. Pinautangan na iti asukar di kanakan nila kay iskaw. Saan sa ka anasayate ka babalinday di babay? Nabibiit pa ilang umutangan. Unang harutang kail. Imuna anapan kano imutang kinikagawad. Hanggang saan nga inik ka ni kagawad. Kasano nga ikan na kumangay mo ka nabiit nga ron. Saan pa nagbaybayag na di babae dito'y? Ngam ni nana tuyang. Di pa'y nagpangadwa. Impautangan na iti may sakilaw.
Nagtalag adagos iti may sagang gandaan. Ay nadamag ko tinaramid mo, Amaray. Anya ka di ngay naramid ka, o kapitan. Di pa nangipautang mao iti asukar mo. Imbaga na nga main, ang makakapkapi ka nun ni kakaiskaw. Kaya't mo asawin. Ni kakaiskaw, di makasapul iti asukar. Nalabay, kapitan. Kaasyan namit at iulitag na. Dami dagiti nalay nga agpamarang tapno lang makaalilaw da. Oh. Adakan kwa na daytaan no inalilaw nakla ang akas iti kunam, kapitan. Paliiwam no itid na adagaws akas iti ing karina. Nakatulong akit di No di nabayadan ay katbayabon. Saan kuntaon apautangan? Panawan kayo pa'y dito'y ulitag. Inak pa'y ngamin ilako dagiti dingwen mi ijay lugar may. Anya ka ti dagiti dingwen yu ako nam. Adda baka kenwang, uncle. Impataraken mi di daduma. Apay adi yu inlakaw, sakbay ngay may kayo ditaoy. Imay kami pa'y nagpaliiw numayat metlaang dito'y apakitalunan, uncle. Kayat yu kadi metlaang ditaoy. Takunam ngayon kayo ilako dagiti dingwen yaw. Wan, uncle. Di da kay panawan nga awan kadwayo dito'y. Ay agyaman na ka. Imbaglakit din tada kayo kakabagya. Nadamag mo ka din. Ngawan dito, ikaanakan nila kay Iskaw. Amok, daibaga na mapanijay lugar da. Agsubli ka numula ang kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Kahit namati ka, may. Pambar na lang na dyan, Saan da matapim manaw amain? At dapat di asawa kan anak da dito. When ata yung lalaki ti kaanakan ni kakaiskaw. Saan mo tada dyan babae? Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Apay kumaasaan? Nagpaalilaw ka iti may sa tao. Ulitek saan ka basta mga ase iti di mo matamamaw? Ay na, impagpagapukla ang matakin ni kakaiskaw. Ay inaramat na lang ni kakaisko Angam na mati ka magtay. Nay, si ka may tataiskaw. Agpaspasyar ka may. Ay, ag-exercise sak, chip. Imbagtada dyan ka anak ka nang iwayway ka dagiti dingwan may. Uy, nasingpat dagiti simang bay iti balay mo Katuan mait, dakkel ti ginawak idi may da. Agbayag da ka din itawi apaw. Aginggat kay kayat da chip. Saan ko nga min amatalon ti talon kaw? Iso nga isudan ti mang talon. Ay, kustagayam tata. Ang awan samot di asawa di kanakam. Nagpakaada, di nasingpait amanugang kaw. Inapay kanu ila ko dagiti nabati ading wenday di lugar da. Tanarigat nga ibiyahe da nga iyag ditoy. Anya ka diti ding wenda. Dagiti batarakan da abaka. Kas kadanwang kanaw. Nagkapuam ko aram. Di taman ka bang ibang aporaw tatabadaw. At danapan ko kinitay jay. At nakita kakasarsaritan. Ngam na lasain, taadayaw. Ay, ni tatais ko na jay. Imbaga na anasayat ka no dagiti simang bay akabalay na. Kastalaang pa'y talabit na pa'y. Hangam dito amaw, no inton mabaybayag, kit agbaliw ton ti amay. Nata, hanggang sa bagay, di tayo amaw ti sumaruno ang mapasamak. Iso asaan tangag talay, kadagiti at tao. Rupa dalangay. Napay kumatirupa da. Ay, saan kan ngagdamag? Na makita may titsura ti rupa da. Saan na masapol, baliksik pa'y. Ni tata badong mait, nauyaw ka launay. Ay, bagbagak lang ti pudnaw. Sana panaguyaw da jay. Nay, adamot si Mardeng Ajip iti batog ti balay da maritoyang. Wun nga rin. Nawaya makita dito'y barangay hall. Kagawan. Adamot babae adimsag. Adadakkel abayong nga inyulog na. Saan ka day? Adi sa nga ili ni kakaisko da jay? Isubat nga agpaisaw. Ingam nagado ti karga ti Jeep akinarton. Nay, Anya nga tagay da gijay.
Na, sinabat mat ni Mari Tuyang. Sakat naragsa ka ng sabat. Na, kanya nga tatinyawat na ka ni Marituyang. Na, nagdakil abag. Nangalam ka na kita prutas. Nagduduma mo't aprutas. Simbang po, ti sa nga ilin ni kakaiskaw. Indagas na day tawi. Inted na kanyak. Pati di may sakilo nga asukar. Anya, nangalaan na ngay ka na kita, nagadumay. Inala na ka na ije lugar da. No saan ko siguro a pinautangan iti asukar. Dinak siguro inikan iti nagado a prutas. Ha? Iso ama diti agim imo badaw. No agparabor ka, ad-ado ti grasya akasukat na. Diyak ni namnama nga ikan na kay tikastoy ka do a prutas. Mala, ikabil ta itirep. Napaot day ta nakaninta. Inkabel konti dat duma. Anya gayam tilina unti dakil abayaw nga hindi sa agti babae di kalman ija ayan yaw. Kwa paray. Gapot na pinautangan ni Tuyang ko iti asukar. Napan na binayadan ti asukar. Inikan na pa iti nagado a prutas. Agduduma a prutas paray. Agduduma a prutas? Da, naggasat kang paray. Kabayatan di panangan ko kadagi a prutas. Masider ti konsensya paray. Ha? Apay ka di paray. Apay ang masidirti konsensya. Hindi ngamin pinautangan ni Tuyang ka. Pinagungtak. Ha? Imbagak pa ama di ti kababalinda. Ta naglalada nga raw. Agpay suti ko nada. Huwag husgaan ang tao. Babaan sa langa. Ay, huwag nga rod pare. Talaga ama di ti aramid ka. Naba inanak pa iti bukod ko abagay. Nga tati Marik na, may tina ito nga ipadamag ka o kagawad. Kat ibagampay sakbay adamagam no anya ti mariknak. Saan ka di nga umututang iti asukar, ti babae asa nga ilin ni Tata Iskaw, ngam saan mo pinautangan iday? Kasano, kat saan ko pa'y matunay ngam mo day jay a babae? Umutang kit dahin. Amom ka day, pinautangan ni Nana Tuyang iti may sakilaw. Anya? Saan ba't nga aglaklako ni Mari Tuyang? Asukar da kumaday jay. Ngam gapot siya ni ti babae, impautang nanti asukar na. Kasta ka day? Apay nga ibagbagam day ta kanyak ita. Simang pati di kalman. Kat binayadan nanti inutang ng asukar kini Nana Tuyang. Inikan na pa iti nagado a prutas. Prutas? Iso ka DJ nakabayong nga indi saag na. Ay, naggasatan ni Mari Tuyang no kasta. Iso nga raw. Pagmayatan naman tinaasay, tamakagunod iti grasya. Ay, saan ko ngamin atalkan day jay idi a babae? Iso saan ko a pinautangan? Adamot ipatpatak dadak kakais ko abalay iti arubayan da, Maray. Pagbalinan sa kano di manugang na tirsina. Adan ka kompetensya maray. Tersina? Day tamo tinangag kaw. Jak amo ano anyan tumutila ako na. Sa balik kumamot ti ilako na atap no saan kami nga agkompetensya. May mayat siguro no pagsaritaan niya, maray. Nalakamot akasarsarita, tanasingput mag. Ito no umay gumatang kasaritak taon. Ang mga numabayag sa umay gumatang. Pag ko na amabayag, Nakitak ngamin a kumpleto ti ginatang na groceries. Manu a karton. ay kasta ka day. Gapo siguro tadyak idi pinautangan. Iso aday ta, gimolpeng iti abastoda. Day, si kamot day tabalasan kaw. Naggapukan sa mo't iti bangkagyaw. Untata, napan ko kinita no adabungan tinatengi ngam babasit pay may. Ado mo't tibunga tinatang may, balasan kaw. Hingkalatan mangala. Agyamanak iti adaw nga inted mo a prutas kinituyan ko Nagsamay ti prutas balasan kaw. Nasayaat ngamin ni Nana Toyang, tata. Idi siya kasapulan, pinautangan nak. Kasdiay nga may, nituyang kaw, balasan kaw.
Naasay itipada na atao. Ngamsyak no daduma, kahit maday taramid ka. Saan kon nga ulitin? Madigayam tagim imag. Ay, sige man nga rod, tata. Agpurusak iti natengyo. Mingkalatan basang. At daijay ni Nana Matuyang. Agpurpuros might iti idengdeng na. Ay nasingpo magayam di sa nga ili ni Kaisko. Aggayam da pa yan akin ni nanatuyang. Ay, nakaamiris pa yan ni Pare Badong iti kinasingpet da. Nagbaliwan iti kinalaing na nga agatap ka naghusga. Unngerdang kail. No adda makita na atao iday. At tapon na adagas no saan una yan napintas uno na taer. Imbaga na akayat na nga agkumpari da, no may pabunyag ka na, ti anak ti sa nga ili ni Kaisko. Ay kahit. Nibaga na nga kumpari kayo ngay. Kaya't mo kadimat ang kail. Ay, sure kayat ko. Ay, agkukumpari kami amin. Ay na, tata Badong. Di mo kadngan ti tao babaan iti akin ruar alangana. May mayat matlaang no naasi ka iti padam a tao. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.